Jadi hijrah nan ka kito turuik tu, hijrah batambah elok ibadah awak. Batambah maningkat iman awak. Batambah-tambah takwa awak. Itulah orang yang hijrah di dalam kemenangan. Jadi makna tahun baru ko, Bu, ndak memperingati tahunnyo. Bagaimana kita lebih baik dalam segala ibadah kepada Allah dari tahun nan lalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga dek ibu-ibu ka balakang? Indak sadonyo manjawab. Ambo pantun ni ciek lu di. Dari Baso ka Tanjuang Alam, taruih ka Pasa Bukik Tinggi, sia ibu-ibu nan tak sato manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Ambo ulang baliak di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan tak manjawab, tando ndak balaki lai tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifah. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Rawahul Muslim. Nan kito muliakan, Bapak Pengurus Masjid dan Musala se-Kecamatan Linggo Sari Baganti, nan kito muliakan Bapak Wali Nagari, Bapak Camat, Bapak Wali Jorong, Bapak Ketua Bamus, ibu-ibu Majelis Taklim, ibu-ibu Aisyiyah, dan ibu-ibu kapalo julo-julo. Seluruh bundo kanduang yang meramaikan masjid pada siang ini. Semoga sehat walafiat. Amin. Nan kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Alim ulama cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Kemudian nan kami muliakan, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah di dalam kampuang, tunggak tuo dalam galanggang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak dan alim ulama cadiak pandai, sehat walafiat sadonyo. Kemudian yang kita muliakan, Bapak Camat, beliau tadi berpesan kepada saya, beliau tidak bisa mengikuti acara sampai selesai. Nah, karena apa? Karena ada lagi pertemuan yang lain. Itulah kito jadi bapak, samo jo urang banyak bini. Jadi, Pak Camat ko indak di siko sajo rakyatnyo. Ya kan? Mako beliau ndak sampai sudah, akan berangkat sesudah ini, ada pertemuan dengan Pak Dandim. Nah. Kaum muslimin, kito izinkan beliau pai beko. Lai sapakaik awak? Nah. Ibu-ibu, kok ado lo nan ka pai ka balai, pulanglah. Sabab ari Kamih kini. Ado nan ka pai? Pailah. Bia si Pebi sorang tu mandanga pangajian. Nyo itu tarang dek ambo, ba mangko ari Kamih ustaz tu diundang. Ba mangko indak ari Ahad. Ya kan? Ustaz nan ibu undang kini ko, iko lah go internasional ustaz. Indak di Sumatera Barat, di Indonesia sajo, no. Lah sampai ka lua nagari, walaupun bahasonyo bahaso Minang, diundang jo dek urang ka Australia. Ya kan? Ha, ko ka diundang urang ka Japang lai. Ka diundang urang ka Qatar. Ha, di Qatar ko ado urang Pasisia, tapi antah urang Linggo, antah urang Balai Salasa, antah Sutera, ndak jaleh. Nan jaleh ado urang Pasisir Selatan. Apo mangko amuah lo urang Pasisia tu pai ka Qatar? Itu kato urang gaek dahulu, kan ado kakak anak sasudah anak lahia. Kan ado kakak anak sudah tu. Itu bamasuakan ka dalam pariuak, basongkok jo kain putiah, baanyuikan ka batang aia. Ha. Atau ko painyo marantau. Iko nan babita puta di Linggo ko, sajo ko nan babanaman kakak anaknyo di bawah janjang. Ya kan? Ha, sahinggo nyo di siko sajo baputa-puta. Ya kan? Tapi itu curito urang gaek, ndak ado hadisnyo tu doh. Bisa kita tolak cerita itu. Karena semuanya takdir, takdir Allah. Ya kan? Kita yang akan menetap di kampung. Ada orang merantau sudah seluruh dunia ini. Kemudian dia pulang kampung. Seluruh dunia dia sudah pergi. Karajonyo mancukuanyo, Pak. Kama nyo pindah mancukua rambuik, jadinyo ndak kayo doh. Tapi dia sudah pergi seluruh dunia. Akhirnya pulang kampung meninggal. Ah, jadi inyo meninggal tu dikandaki Allah di kampuang. Nah, jadi ambo kalau sadang mangaji ko, Pak, kalau ado jamaah lalok, ambo ndak tasingguang doh. Inyo dikandaki Allah lalok kutiko mandanga kaji tu. Ya kan? Karano bisa manyambia. Sambia badiang nasi masak, sambia bakayuah biduak ilia, sambia mandanga kaji mato, ha, lalok. Ya kan? Kaum muslimin, sia nan alun bahormati lai. Ya kan? Ha, Kalau tadi ibu-ibu Aisyiyah, ibu-ibu kapalo julo-julo, ibu-ibu majelis taklim, kito bulekan katigonyo bundo, bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat walafiat. Sabalun tamu bararak datang, sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan tabantang. Adaik tamu dibao naiak, adaik alek dibao duduak, lah ka tangah kue nan sapiriang, aia nan sagaleh. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia masuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Mudah-mudahan pambawaan ibu-ibu ko diberkahi oleh Allah. Manjadi darah dagiang dek apak-apak ko, nyo bao salat, nyo bao baibadat, dapek pahalonyo dek ibu. Amin. Nah, jadi, manuruik jadwal, ari kini ko ambo bisa. Kalau dipindahan, ndak bisa. Nah, kan ndak baa doh. Panuah jo musajiknyo. Iya kan? Walaupun ari, sabab urang lah baniaik, nan ka pai ka balai, pailah. Nan ka mandanga kaji ndak bisa ditagahan. Iya kan? Lai namuah sampai malam balai tu rami beko. Nan ka pai kamari lah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nan ka jadi dasar pangajian awak siang kini, ya kan? Malakik kito bauduak waktu zuhur, ya kan? Jadi, labiah kurang sajam. Nah, lai namuah mandanga kaji sajam? Nah. Surek Al-Hijr atau baisuak ko kalau ndak tahu supayo tanyo ko tajawab, nyo tanyo dek Buya surek a tu jo. Sarantak manjawek surek Quran. Ya kan? Lai batua tu, ba? Api kok nyo mintak rinciannyo, ayo alun tahu kami lai Buya. Ya kan? Nyo mangakui ndak tahu, ndak baa doh, pado pura-pura tahu. Kalau urang ndak tahu, bisa diagiah tahu. Nan payah maaja urang ko, nyo sok tahu. Tapi sabananyo ndak tahu. Nan paliang parah lo dari itu, inyo ndak tahu, basonyo ndak tahu. Tu paliang parah maaja urang model itu. Nah, jadi apo ayat nan dibaco ibu tadi? Nah. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Jadi orang beriman ini, Pak, belum sempurna. Apalagi orang Islam saja. Awak kan lah bangga, nah, agamo, Pak, Islam, tapi ndak salat. Ado ndak di Linggo ko urang Islam nan tak salat? Iya kan? Ini munafik namanya. Lebih baik tidak beragama Islam daripada Islam tapi tidak salat. Kenapa? Salat untuk menyampaikan amal yang lain kepada Allah. Bagian kamari, bagian kamari, beko kan banyak urang basawit lai. Sawit maha, aragonyo maha, produksinyo banyak. Saparo dari kekayaan apak nan basawit tu, bagian ka jalan Allah. Untuak musajik, untuak rumah tahfiz, untuak fakir miskin, untuak anak yatim. Tapi apak ndak salat. Garam abih, samba ndak lamak, arang tandeh basi binaso, talambek mangandang labiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah. Dikatoan lontong alun jadi, dikatoan nasi alah luyak. Jadi amal itu ndak ada manfaatnya untuk akhirat bagi orang yang mau berinfak, bersedekah, tapi tidak salat. Ya kan? Jadi orang Islam yang belum beriman. Kemudian orang beriman itu masih disuruh oleh Allah bertakwa. Kenapa? Iman itu ndak kelihatan, samo jo listrik ko. Nan iduik kini ko, Bu? Bola lampu. Kalau siko, sound system, mic. Ya kan? Ba mangko bisa tadanga kalua. Karano ado arus listrik. Listrik tu lai tampak? Indak. Tandanya arus listrik itu ada, tibo di lampu, dipasang bola, iduiknyo. Tiba di pangaras suara, nyo sambuang suaro awak kalua. Iya kan? Kalau tibo di mainan anak-anak nan pakai baterai tu, jalan oto-otonyo tu. Iya kan? Kini ado lo kendaraan roda duo pakai baterai, itu listrik tu. Iya kan? Alo seronyo kendaraan itu, asoknyo ndak ado, nyo ndak babunyi. Rancak bana untuak pai maliang malam tu. Iyo. Ndak tahu urang tu, ndak ado, nyo ndak ka diengkol. Ini. Iya kan? Kendaraan itu tu. Jadi listrik ndak kelihatan. Adanya listrik kita lihat dari akibat yang diarusi listrik. Begitu juga orang beriman. Orang beriman belum akan diakui imannya sebelum ada amal saleh. Amal saleh yang utama yang mengantarkan kita kepada surga, salat. Kenapa salat? As-salatu miftahul jannah. Salat tu anak kunci sarugo. Jadi sampai manyampaikanlah ibu-ibu ko, kalau ado jo suaminyo nan tak salat, ya kan, kecek engkai nyo, "Da, kecek Buya di surau, kalau ambo rajin salat, Uda ndak salat, tu ambo samo lalok jo wawau." Kalau istri ndak salat, suami taat, samo suami tu lalok. Beko ambo jalehan beko, Pak. Ya kan, bakasa nak kaji ko, ambo jalehan beko. Nah, kalau kaduonyo ndak salat, laloknyo di ateh alga spring bed, duo ikua wawau lalok di alga spring bed. Ambo jalehan tu dulu yo. Kok sakali ko Apak mandanga tu, tapi kalau urang rajin ka surau lah mandanga mah. Ado Musajik Istiqlal di Jakarta, kutiko tu nan jadi presiden Bill Clinton. Iya kan? Jadi nyo ka bakunjuang ka musajik kan. Berijmaklah ulama bahaso orang musyrik tidak boleh masuk masjid. Karena masjid tempat suci. Nah, kenapa? Alasannya Al-Quran mengatakan orang musyrik itu najis. Orang mempersekutukan Allah itu najis. Wawau najis ndak? Nah, jadi sama dengan itu. Jadi kalau ada orang Islam tidak salat, maka dia najis, sudah mempersekutukan Allah dengan jabatannya, mempersekutukan Allah dengan kekayaannya. Kan ado urang ndak amuah salat ko dek kayo, Pak. Untuak paetong pitih se ndak cukuik wakatu. Pabilo den ka salat je. Alun manarimo piutang lai je. Urang datang ka kadai sanonyo ka maambiak utang. Pabilo den ka maetong pitih tu kalau salat lo den dulu je. Orang itu musyrik, Pak. Kenapa musyrik? Mempersekutukan Allah dengan hartanya. Padahal kalau Allah berkehendak, sadang kayo-kayo tu awak bisa ndak mati? Ha, indak salat, indak bainfak, indak basadakah, awak mati, balangkang sambalang kueh, awak jangkang urang nan tingga nan pueh. Bini nan ditinggaan mudo, iya kan? Arato banyak, awak ndak bainfak. Lah sampai idahnyo, nyo nikah jo pacar lamonyo. Iya kan? Nyo bawo ka rumah awak, nyo abihan arato awak ko baduo. Awak dalam kubua baitu sajo. Kan? Ndeh, balaki bini den baliak. Iya kan? Jadi iman ndak akan dapat pengakuan kalau tidak salat dan tidak beramal saleh. Amal saleh itu Dengan apa diiringi? Dengan keikhlasan. Bu, ibu mandanga wirid kini untuak batambah ilmu atau mancaliak ustad ko dari dakek? Nan sabananyo lah. Ambo yakin ibu-ibu ko lah mancaliak ambo di HP. Iyo kan? Ah, kini ustad ko datang. Ako ado ibu baniaik dari rumah tadi. Pailah ustad tu datang ka nagari awak. Iyo kan? Kito caliaknyo, bantuak sia bana ustad tu. Kalau itu niaik ibu, ndak ado pahalo ciek. Iyo kan? Nah, untuk menonton ustad. Nah, baikonyo undang lo dek pengurus, ustad lain. Ha, iyo kan? Ibu ndak mau datang. Baa itu, ndak ustad nan sari dah. Ustad Galadi nan nyo undang tu, ndak apo tu. Iyo kan? Ha, ini kaum muslimin. Jadi, niat ini perlu diperbaiki. Nah, jadi banyak langkah-langkahnyo. Setelah kito pindah iduik dari tahun ke tahun, kita harus meningkatkan kekurangan-kekurangan kita. Nah, jadi urang beriman hormat kepada suami, suami melindungi istri, ndak bisa tajam mamutuih, gadang malendo, walaupun suami kapalo rumah tanggo. Ndak buliah. Ado pantunnyo, Pak Ustaz? Ado. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo, suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Tidak ada yang mengklaim diri yang lebih penting. Tidak ada yang mengklaim diri yang utama. Kedua-duanya untuk selalu bekerja sama dalam segala kebaikan. Nah, urang nan mode itu, sajak inyo bertauhid kepada Allah, mendirikan salat, membina rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah, orang itu akan sampai kepada derajat takwa. Atau mangko panggilan ayat tadi, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Oi urang yang beriman, bertakwalah engkau kepada Allah. Hendaklah setiap diri ini tahu lah sabarapo banyak persiapan untuk hidup di hari akhirat. Kabanyakan urang, bapak-bapak, nan nyo kana persiapan iduik di dunia. Iya kan? Kalau nanti iko anak awak, bara biayanyo. Lah salasai nyo sekolah, lah kuliah, lah dapek nyo karajo, nikah, bara biayanyo. Iya kan? Itu yang banyak kita pikirkan. Kemudian umur kita habis, sudah tu tubuah sakik-sakik, awak maningga, beramal tidak ada. Nah, kemudian orang takwa tu ba mangko penting, Ustaz. Berbekallah kamu, sesungguhnya bekal yang paling baik itu bekal takwa. Kini batanyo ambo ka apak-apak, ibu-ibu. Awak kini lah iduik di tahun baru 1446. Bakurang kiro-kiro umua awak, batambah? Umua batambah. Nan bakurang tu, jatah iduik di dunia. Bisuak batambah kurangnyo lai, bisuak tambah kurangnyo lai. Mancaliaknyo mudahnyo, kalau indak picayo, ibu bafoto sakali 5 tahun. Foto kini ko, tanggal bara ari kini? 5 tahun nan ka tibo, foto lo baliak, pabandiangan. Kalau mato awak rusak, sacaliak di anak. Ma nan mudo amak 5 tahun nan lalu tu jo kini? Iya kan? 5 tahun nan ka tibo, foto lo baliak. Bialah dicat na rambuik, ndak bisa muko ko mandutoan umua awak batambah. Di ambo mudah ukurannyo, Bu. Tahun 80-an, kalau pulang ambo kampuang, itu anak SMA sadonyo, "Bilo pulang, Da? Lai sehat, sehat, Da?" Kini pulang kampuang ambo, ndak amuah anak SMA kini tu bauda ka ambo lai. "Bilo pulang, Yek?" Kan? "Lai sehat-sehat, Yek?" Jadi ndak bisa. Jadi, dengan tuanya kita itu, berubah fisik kita, semakin kurang jatah hidup. Itu ndak terkait dengan kekayaan kita. Ndak terkait dengan pangkat kita. Nabi Daud pernah memohon ke malaikat, datang malaikat ke rumah beliau. Beliau tanyo, "Alah patuik ambo mati ko?" "Alun lai," kecek malaikat. Ya kan? "Ya, baa kau datang? Ambo kagum jo engkau," cek. "100 tentara engkau lawan untuak managakkan agamo," cek. Ya kan? "Kagum ambo," cek. "Ah, kalau baitu, kok ka mati ambo nanti, awak dek lah batamu kini, buliah ambo mintak, buliah?" Ah, tu. "Agiah tahu pabilo ambo ka mati tu, buliah ambo siap-siap." Ya kan? Alah gadang ati Nabi Daud ko, malaikat bajanji model itu. Pas inyo ka mati, malaikat tibo. Ya kan? Nah. "Lah tibo giliran ambo mati." Alah, agak cameh Nabi Daud ko. "Baa kok cameh?" cek malaikat. "Ndak ado bagiah tahu, pi bajanji dulu," cek. Ado jo malaikat ko nan tak manuahi janji, ya. "Jan," kato malaikat maut, "caliaklah kapalo engkau," cek. Nyo bae bacamin di Nabi Daud ko. Kiro abuak lah bauban san. Sunguik lah uban, muko lah co taruang bauok. Itu tando magiah tahu baso engkau ka mati. Ibu-ibu nan lah umua 60-an, sudah babadak ibu, cubolah caliak di kaco. Adi karinyuik-karinyuik itu tingga badak lai. Iya kan? Ndak amuah rato sarupo dulu lai. Tu ndak lamo tu doh lai. Ya kan? Alah tibo malaikat maut, diagiah tahu di kampuang. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak pio ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Ya kan? Di kampuang ambo ndak pernah tajadi, kok lai tajadi di siko, buliah ambo batanyo ciek? Ibu-ibu sadonyo sayang ndak ka suami? Sayang. Apak-apak sayang ndak sadonyo ka istri? Iya kan? Ambo yakin sayang. Iya kan? Sayang, karano a nan didapek tu karajo awak baduo. Iya kan? Tapi di kampuang ambo, sasayang-sayang istri ka suami, sasayang-sayang suami ka istri, ndak ado doh setelah suami mati istri mesti tu, nyo buek pondok-pondok ketek di kuburan tu, eh. Ah, tu laloknyo agak sapakan sinan. Dah, jan tagamang nah uda sorang, bia den kawan ni agak sapakan ko yo. Kok taragak uda di den, masuak se ka dalam pondok ko beko. Ado ndak di Linggo urang sarupo itu? Iya kan? Ndak ado ndak. Jadi sasayang-sayang urang, indak kamuahnyo suaminyo ko mangawani di kubua doh. Ndak kamuah istri tu doh. Kemudian, ibu dek sayang bana ka suami ko, ya kan? Sudahnyo dikubuan kini ko, ah. Bisuak pagi, indak malam ge doh, matoari lah tabik, ya kan? Tadanga suaro di lakang, "Assalamualaikum." Eh, baa ko bunyi suaro uda den tu, eh. Dicaliak ka janjang, kiro iyo inyo. Iya kan? Kiro-kiro ibu galak atau cameh? Mungkin ibu lari ka dalam, ibu pasak pintu. Nah. Ah, misalnyo kuaik mental ibu, baa mangko uda pulang, uda kan lah bakubua, lah mati ko patang. Adinda dek manangih-nangih juo, nyo agiah kandak dek Allah. Iya kan? Ah, pulang ambo kini. A nan ka dibalian ari kini, ambo ka masuak ka kubua baliak aja. Tu nyo kalua pitih samiliar. Nyo agiahan ka ibu, ibu tarimo? Ibu tarimo? Ah, ini. Jadi orang mati ndak perlu diratapi. Andaikan dia pulang, kita ndak akan mau menerima. Karena apa? Kita tahu mati duo kali, iduik duo kali. Kalau matinyo, kaluanyo pagi baliak, nyo pulang, itu akan bertentangan dengan Al-Quran. Ya kan? Jadi, ndak perlu kita meratap. Menangis sedikit itu biasa, karena air mata adalah air mata rahmat. Tapi kalau kita meratap, berarti kita tidak beriman kepada Allah. Urang dulu namonyo bailau dinyo. Nyo lakekan salendang kali itu nyo gerak rambuiknyo. Itu salah badoso tu. Padusi tu, kamatian laki. Nyo bukak sangguanyo, nyo rantang rambuiknyo tu kalua, tu nyo liliak salendang di lihia. Tu nyo tinju badan. Ndeh, dawai. Ndeh, dawai. Alun baminantu kito lah, dawai. Udah lah pai se udah. Ah, tu bailau namo urang dulu. Ya kan? Nah, kalau ada kebiasaan begitu, ya kan, itu harus ditinggalkan. Artinya kita ndak rela dengan keputusan Allah. Merubah cara berpikir, cara beribadah lebih maju dari masa-masa yang lalu, berarti kita semakin serius mempersiapkan diri untuk hari esok. Ah, itu ayat yang dibaca tadi. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun." Itu nan kaduonyo, bertakwalah kamu kepada Allah. Allah Maha Mengetahui apa yang kamu kerjakan. Nah, supayo timbua raso ikhlas, Pak. Jadi awak jan khawatir. Nah, Allah Maha Tahu apa yang kamu kerjakan. Ibu apak sudah manjua sawit, ya kan? Bainfak ka musajik ko 10 juta. Lupo pangurus mancatat. Ndak usah kito tuntuik. Kalau ibu ikhlas, sabalun pangurus mancatat, malaikat nan manuruik bajalan jo awak tiok ari ko duo urang, sabalah kida jo sabalah suok, itulah mancatat. Kalau ikhlas, lah dicatatnyo, ibu itu rumahnyo di sinan, nyo tingga di Aia Aji Barat, bertetangga jo si anu, lah ambo catat infaknyo tadi, ya Allah. Ah, kalau kaum muslimin, ibu mete-mete panjang ponjek, ya kan? Ah, baburuak sangko lo ka pangurus, sudah tu. Ilang sadakah ibu tadi jadinyo, nyo apuih baliak dek malaikat. Ndak ado tacatat, ko lah sapakan den paratian, nah, indak jo tacatat. Ah, ko lah nyo bae lo dek pangurus mah. Ah. Sudah sadakah tadi indak ditarimo, awak lah badoso lo, baburuak sangko. Ya kan? Ah, itu nan diingin dek Allah. Tamasuak takwa kecek Allah tu, awak picayo walaupun urang ndak tahu, Allah tahu. Wallahu khabirum bima ta'malun. Ya kan? Jadi, ndak usah baburuak sangko, Pak. Malaikat lah mancatat sadakah bapak-bapak, ibu-ibu tadi. Kami nan datang kini ko, Pak Ustaz, yo lupo mambawa pitih. Tapi dalam dompet kami nan ketek tu, ah, ado 500 piah koin tu, ah. Itu se kami isian ka karanjang tadinyo. Nyo catat jo di malaikat tu mah, Bu. Nan tak amuah manarimo pitih itu tu sopir oto se kininyo. Kan ado pitih-pitih 200 mah koin tu. Ah, dikumpuang agak 10 baranyo tu. 1000, dibungkuih jo plastik. Atau diagiahan ka si oto, ndak amuahnyo. Ya kan? Ndak amuahnyo. Tapi kalau Allah, sedikit atau banyak infak kita diterima oleh Allah. Jadi dalam iduik, supayo iduik awak ko banilai, jan kito mudah buruak sangko. Urang pamburuak sangko, alam sampik, langkah tatumbuak, sulik batinggang bakalakah, badan disisiah urang banyak. Samo iduik awak jo rumpuik kiambang nan tumbuah di ateh tabek tu, ah. Ka ateh pucuak ndak sampai, ka bawah urek tagantuang. Itulah rumpuik kiambang. Mangkonyo pagi bisa sabalah ka siko, sore sabalah kamari. Dibawo angin, karano ureknyo ndak sampai ka bawah. Tapi kalau awak suko babaiak sangko, ibu-ibu, bapak-bapak, caliaklah kami laki-laki ko, gak sakali 20 hari kan bacukua. A baiko nyo tilantangan suami ibu tu di ateh kurisi dek tukang cukua tu, nyo rabahan tu, tu nyo ambiak pisau. Lai ado urang bacukua tu lari? Ko aden kanyo dabia di tukang cukua ko, rancak den salamaikkan diri den lu. Lari nyo. Lai ado? Iya kan? Malah inyo kutiko pisau tu mambaituan lienyo, nyo takalok. Tidua takalok mangulampai, mato tapiciang kaduonyo. Ado iyo takaloknyo, nyo jagoan dek tukang cukua ko. Dah, lah siap dah, cek. Kan? Aba mangko bisa nyo takalok? Karano nyo picayo tukang cukua ko ndak ka mangarek lienyo doh, tapi mambarasiahan. Kalau mode itu awak dalam iduik banagari, bakampuang, bakoto, bataratak, aman ndak nagari ko? Aman, ndak ado saling curiga. Nah, tapi jan buek baiak sangko bana. Misalnyo apak ado bakawan sajak ketek, samo laki-laki, tu apak ka pai training ka Amerika 3 bulan. Ah, kecek apak ka kawan ko, "Awak bakawan sajak ketek ah, den pitaruahan bini den ko ka ang ah, 3 bulan. Ang baolah sakamanyo ang pai." Ah, itu dayus namonyo. Ya kan? Ah, namonyo dayus. Mampitaruahan atah ka mancik tu, labiah-labiah bini apak tu rancak lo. Alah itu sakecek kawan apak tu mancaliak. Ini. Ya kan? Itu kan kok ado, tu kan contoh, kalian jan mambantah sajo dulu. Ya kan? Itu contoh, baiak sangko nah sarupo itu ndak buliah. Jadi sagalonyo di dunia ko sadang elok. Iya kan? Makan kalau talampau kanyang, awak bah. Sasak angok. Ambo nyo sasak-sasaknyo di si Pebi di. "Minum, Pak, minum, Pak." Pagi lah makan lontong. Lah minum kopi ginseng. Sudah tu nyo bawa lah makan sate di Pak Ngah, wah. Hanyo suruah lah makan siko baliak. Iya kan? Ambo bayia utang dulu mangaji, ambo dulu lah bergerak, ambo baru abihnyo. Awak ko makan nak baliak ko. Ya kan? Kalau minum panjang sajo, ambo tu buncik, baru sadang itulah bunciknyo. Jadi, sagalonyo ko sadang elok. Ya kan? Kok banci awak ka urang, jan banci bana, bisa sajo nanti manjadi kawan. Kok sayang awak ka urang, jan talampau sayang, suatu saat awaknyo sipakan. Iya kan? Jadi, dalam iduik ko, lah kurang-kurang, namonyo, malabiahi ancak-ancak, mangurangi sio-sio. Iya kan? Nah, makonyo urang tuo-tuo awak dulu manyabuik, di tangah tulang pungguang, sadang tapek pasang bola, pukua 12 matoari. Sadonyo sadang elok. Yang harus bertakwa ko bana, Bu. Ah, kecek Nabi, "Bertakwalah semampu kamu." Kiro-kiro takwa kito, jan lai urang awam, kami buya-buya ko lah, lai ka mungkin takwa kami samo jo Nabi? Ndak. Ndak mungkin, Pak. Nabi, kaum muslimin, para jamaah, kutiko paruiknyo lapa, ndak nyo keluhan ka urang nak. Bah, nyo kabek jo batu. Di urang ndak tahu doh. Ya kan? Ah, kami lah bara lamonyo pai jo Pak Bas ko ka. Ya kan? Tasabuik doh, ado kami mangaji jauah, ya kan? Ndak nyo agiah kami makan urang nak. Deh, kasek nah baso urang tadi, Buya, cek Pak Bas. Ndak nyo bawa makan, cek. Ah, sudah tu amplop lupo lah nyo magiahan. Ah, kalau Nabi sarupo itu, ndak jadi agamo kambang doh, Pak. Iya kan? Jadi, takwa Nabi ndak ka tatandiang di awak. Iya kan? Nah, ini kaum muslimin yang terhormat. Nah. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, takwa itu semampu kita, tapi jangan kafir, jangan tidak beriman. Karena mencapai takwa itu ada urutannya. Pertama, muslim, agamo Islam. Yang kedua, mukmin, beriman. Orang beriman itu mangalai muhsin, babuek, ndak mungkin orang beriman babuek buruak. Babuek muhsin, mukhlisin, ikhlas. Setelah mukhlisin, baru bisa naik ke derajat muttaqin. Nah, kito ambiak contoh ikhlas yo, ndak ado yo. Mudah-mudahan ibu-ibu muda ko ikhlas maurus suami, apak-apak muda ikhlas maurus istri. Bu, misalnyo ibu-ibu suami pulang karajo barek, mangaluan kasiak di batang aia. Abih dinyo aia ko duo botol, aia putiah. Tu keceknyo, "Buliah nak kuaik tanago ambo baliak, Bu? Bueklah kopi satangah, yo." Ah, kecek ibu ka inyo, "Dak, uda jan manjo, nak. Itu kan ado dispenser baru den bali, ya. Tu ado aia angeknyo. Sinan lah den sangkuikan kopi ginseng, kopi luwak. Iko anak manangih, wah. Uda mansabuik aia lo, buek selah sorang." Ah, tu ndak ikhlas, Ibu. Kalau alasannyo anak manangih, anak ketek panangih sadonyo. Kalau nan ketek bana, tando auih ka manyusu. Nan kaduo, nyo lah kanyang manyusu, nyo manangihnyo, tando kainnyo basah. Anak ketek ko kan ndak ado mangecekan inyo ka kajamban doh. Nyo pancan se. Ah, basah kainnyo tu, nyo nangih mah. Iya kan? Jadi, bialah anak tu manangih dulu, buekan suami kopi. Ndak ka mati anak manangih tu doh. Jadi, apak-apak kalau minta pitih urang rumah, Pak, itu bukan apak mambayia utang, tapi nyo maminta haknyo. Sabab awak lah barani dulu kutiko calon mintuo awak tu, "Ai Basri." "Iyo, Pak." "Maaf, Pak, kok ado namo Basri, itu contoh sajo. Aku nikahkan engkau dengan anak perempuanku Rukmini dengan maharnya seperangkat alat salat tunai. Aku terima menikahi anak bapak Rukmini dengan maharnya seperangkat alat salat tunai." Saat itu berpindahlah tanggung jawab bapak mertua kita tadi kepada kita dalam segala hal. Nan biaso ayahnyo magiah pitih, kini awak. Kalau ndak pandai nyo salat, nan maajai awak. Itu namonyo ijab kabul. Jadi, kalau nyo minta pitih, apak jan marabo magiahan. Iya kan? Biaso se nyo minta pitih ka awak. Kadang-kadang kan laki-laki ado, Pak. Murah se tarabo. Pacik se lah dompet ko di kawan. Tiok sabanta nyo minta pitih. Kecek ko murah mancari pitih ko. Ado suami ibu nan cak itu? Lai indak. Alhamdulillah. Ambo khawatir kok ado. Ya kan? Jadi kita harus semuanya ikhlas. Nah, jadi di tahun 1445, kini hari lah tanggal 11 ya. Iyo, tanggal 11 kini 12. Ah, 12. Indak, kok nan tahun Islam ko. Ah, itu salahnyo. Ibu memperingati tahun Islam, tapi nan ibu panggaan Masehi jo. Nah. 11, 12. Ah, tanggal 12 Muharram kini. Jadi, lah 12 hari lo kito iduik di tahun baru Islam. Ya kan? Ah, dari perpindahan tu namonyo hijrah. Hijrah tu pindah. Bisa pindah tahun, bisa pindah tampek, bisa pindah bini. Kalau ado urang di tahun 45 patang, bininyo duo dulu. Ya kan? Hanyo tambah ciek lai. Hijrahnyo ka rumah bini nan katigo. Tu hijrah juo namonyo. Ya kan? Ah, bini nan duo ko, lai nyo caliak-caliak, lai nyo agiah balanjo. Tu ndak baa doh. Sebab apa? Karena yang namanya laki-laki, kalau dia mampu dan adil, boleh beristri sampai empat. Mampu dan adil. Kabanyakan, ndak siko doh, di tampek lain, banyak urang ko kalau lah babini baru, nyo ndak pulang ka rumah bini lamo ko lai. Anak ado nan kuliah sinan, ado nan di SMA. Hanyo di rumah bini baru ko se. Basuo lakinyo ko di Pasa Surantiah. Bininyo ka sinan, "Da, Uda ndak ambo larang babini doh. Itu hak Uda. Tapi tangguang jawab jan Uda tinggaan, Da. Kok jo ambo, itu ado mantan istri namonyo. Kok Uda jatuahan carai, itu samo jo urang lain ambo lai. Tapi jo anak, Da, ndak ada mantan anak. Indak Uda ka pulang, indak lah. Tapi kirimanlah balanjo. Anak awak kuliah, anak awak di SMA." Hanyo jawek sajo pantun rabab. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini ciek lai. Iyo, mode itu pantun rabab tu. Sabab rabab tu, tu rabab pasisia tu, kalau itu iramanyo. Jadi hijrah nan ka kito turuik tu, hijrah batambah elok ibadah awak, batambah maningkat iman awak, batambah-tambah takwa awak. Itulah orang yang hijrah di dalam kemenangan. Jadi makna tahun baru ko, Bu, ndak memperingati tahunnyo. Bagaimana kita lebih baik dalam segala ibadah kepada Allah dari tahun nan lalu. Jadi ambo doakan majelis taklim, ibu-ibu Aisyiyah, kapalo julo-julo, seluruh ibu-ibu yang hadir ini berubah. Kalau salamo ko ado parangai nan bantuak ulek, di tahun 1446 ko jadi ramo-ramo lah. Lai tadanga di ibu-ibu tu? Jan payah se Buya mangecek. Ya kan? Nah, ambo doakan ibu-ibu sehat. Mudah-mudahan suami ibu sadonyo setia ka ibu. Nan tak balaki, ambo doaan dapek laki baliak. Nan lah gaek jan balaki juo lai. Ya kan? Ndak usah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita yang terbaik, terutama kepada jamaah yang rajin menghadiri majelis ilmu ini. Dan setiap langkah ibu, kalau ado nan kamari tadi jo oto odong-odong, ya kan, sabanyak putaran roda tu lah pahalo diagiah Allah. Kok ado nan kanai ujan tadi, sabanyak titiak ujan tu lah dapek pahalo. Ya kan? Walaupun tibo sako mandanga kaji sambia lalok. Ya kan? Mudah-mudahan diagiah jo pahalo dek Allah. Ya kan? Duo dapek tu, tu kaji tadanga, kantuak lapeh. Ya kan? Mudah-mudahan dilipatgandakan pahalanya oleh Allah. Bapantun ambo buliah ciek lai? Pantun ko di tampek ambo tingga nagarinyo. Dima latak Kampuang Pariuak, di baliak simpang Koto Tingga, di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi ibu-ibu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Tapi nan ma nan ka salat siko, salat zuhur lah dahulu. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah pahala yang berlipat ganda. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.